pajirlo. Pini nanglitum aphan laso press meet nangchopha nangkok ke lapu henlo je, nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kechengsi pini pen Karbi Anglong atok ano, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong angkang matric ketok asatlang laso kachepatedun atum aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen alanglitum aphan best wishes pilo, lapen alanglitum akai mesen me-et pen laso exam ketokdun asatlang mesenji aphan Arnam hirjume hangpilo. Lapen thu nelitum Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei ahin pen kedamtang nini arnisi aphrang bang nini aphrang nelitum ingdeng 50 Karbi Lo Charli Asong ningkan esek ameipi kapaman ponji pu laso abang aphrang adet abang, 5, 6, 7, 8 pu laso abang komane lason tentative date endet, amat lasi viral det. Lasi nelitum tumi sitame laso clarification abang pilo. Nelitum tarik 2, kethom phli lapen tarik 5 April laso arni si nelitum officially pangdak ponlo. Lasi laso ateng pen nelitum reception committee keseng sengdet pen pini nelitum ingdeng 50 Karbi Lo Charli Asong ningkan esek ameipi mate Golden Jubilee aningkan. Lasi laso katalonji along nelitum Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei ahin pen kachiningri kangtung Karbi Anglong arat do-an lapen Karbi Lo Charli Asong along 1959 pen keklem barim President, Secretary pen chenglok, VP, AGS pen chenglok, members, all ex KSA atum an aphan sitame nelitum Tiripi Amei ahin pen chiningri kangtung je laso a Golden Jubilee celebration along alanglitum sitame nangcherap nangchetudun pen, alir acham nangpidun pen nelitum bonsose ining kachethepon laso a celebration mesen me-et pen kapachunji along nangcherap nangchetudun nangji pusi chiningri kangtung. Lapen alanglitum det pen kali, nelitum well wisher lapen Karbi Anglong atok ano keklem kedam mesen aning me-et atum ta do, alanglitum nangcherap nangchetudun atum ta do-olo. Lapu-an sose alanglitum ahin pen sitame mane businessman, mane kedung kedung officers atum do, halahai atum ahin pen tame nelitum akerap longbomlo. Pu-an sose nelitum laso program mesen me-et pen kapachunji aphan pu-an sose nangcherap nangchetudun nangji pusi nelitum ahin pen chiningri pon kangtung. Lasi dak nelitum Karbi Lo Charli Asong Dillai pathu aklam along, Khorsing Terang jutang aklam along kapaman ponji along nelitum ahin ahin pen kachopha pon alohi ta doji. Laso along Karbi Lo Charli Asong ahin pen chiningri pon kangtung. Non charli bom ove kimi atum sitame halaso program along nangchetongdun pen lam lun tomo kodak kachethan chimum along nangkarjudun pen ardi nangpidunji aphansi nelitum Tiripi Amei ahin pen chiningri ponlo. English হ'লে হ'ব, English. Assamese.